Vous zot, mo'nn gagn enn deal extra interesan lor sa ti loto 09 la. Ayo, be loto ki ena 15 an, sa to pou gagn zis lasirans tier. Me eski to kone ki ena bann loto ant 12 ek 17 an ki extra bon, ki ankor bien, bien bon? Me zot, zot pa gagn drwa enn plan lasirans interesan, zot? Zot gagn drwa. Akoz samem, Jubilee Allianz inn kre Tiers Plus. Tiers Plus, li a mi-semin ant enn lasirans tou risk ek enn lasirans tiers. Savedir zot ena boukou plis lavantaz ek benefis ki enn tiers normal. Par exanp, an ka de katastrof, koumadir ou a dire ena delo inn rant dan ou loto, ena enn extension total loss ki rant an ze pou ranboursman. Mo krwar to'nn zet delo dan mo soulie la. Wi. Ayo! An ka daksidan, zot gagn enn coverage personal accident to car occupants par pasaze. Setadir, si ena ka dinvalidite permanan, zot gagn ziska enn montan 500 000 roupi ek 50 000 roupi si ena fre medikal. E an ka dospitalizasion, zot gagn enn konpansasion 2500 roupi apartir di trwaziem zour dospitalizasion pou pa plis ki 20 zour. Anplis de sa, avek Tiers Plus kot Jubilee Allianz, zot gagn enn 24 hour towing service roadside assistance. Mama, tousala gagne avek enn lasirans tiers? Non, avek enn lasirans Tiers Plus kot Jubilee Allianz, la wi. Donk zot osi, pa tarde, telefonn bann la pou zot gagn enn evaliasion zot veikil ek enn devi gratwi. Cheers!